Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan di denggan ni basaMi, naung papunguhon hami marparsaoran rap dohot huriaM sadari on. Huparade hami do roha dohot pingkirannami di tingki on, laho mananginangi di hataM na badia i. Marasi ni roha ma Ho Tuhan di hami na pungu on. Ungkap rohanami, tongos ma tu hami pangantusion na torang. Asa tangkas hujalo hami, jala huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di minggunta sadari on, minggu na pa-14-hon dung Trinitatis, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 113, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 9. Psalmen 113 ayat 1 sahat tu ayat 9, tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. Tingting mandokkon mamuji Debata. Haleluya. Mamuji ma hamu ale angka naposo ni Jahowa. Puji hamu ma goar ni Jahowa. Pinuji ma goar ni Jahowa, olat ni on ro di salelenglelengna. Sian habinsaran ni mataniari ro di hasundutanna do sipujion goar ni Jahowa. Tumimbul do Jahowa sian luhut angka bangso, di ginjang ni angka langit do hamuliaonna i. Tung ise ma songon Jahowa Debatanta i? Timbo Ibana marhabangsa. Hape dipaserep dirina manatap di angka banua ginjang dohot na di tano on. Ibana pahehehon na metmet sian orbuk, dipatimbul do na pogos i sian gambo. Laho pahundulhon ibana top dohot angka raja ni bangsona. Ibana paian parompuan na hol di jabu, gabe ina na las roha mida angka anakna. Haleluya. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, siidaida bohi ninna hata Batak i. Mansai sangkap do parhataan i, siidaida bohi i, laho manggombarhon toropan halak. Sebagian besar manusia na sai mamereng melihat orang sesamanya, mamereng jolma sian hasangapon dohot sian hamoraonna. Pis matana mamereng na lea. Pis matana mamereng na pogos. Alai molo na sangap, molo na mora, sai dipahombar-hombar do tusi. I do umbahen na tangkas disurathon di Jakobus bindu 2 ayat 1 sahat tu 7 i. Tajaha annon i jam. Hamu angka dongan, unang ma hamu gabe siida-ida bohi. Di sada parguruan ro do dua halak. Sahalak na mora na martintin sere, dohot sahalak na pogos. Alai molo tu na mora i, ditomu-tomu ho do i, jala diparade ho hundulanna di jolo. Alai molo tu na pogos i, ndang adong manise. I ma isina. Jakobus bindu 2 ayat 1 sahat tu 7 i. Molo jolma, sebagian banyak orang dia memandang muka, memandang rupa, melihat keberadaan kita, mardingkan-dingkan, siida-ida bohi, alai molo Debata, ndang songon i pangalahona. Ndang siida-ida bohi Debata. I do umbahen na tangkas diondolhon di topik minggunta sadari on, marhite turpuk jamitanta, dipatimbul Debata do angka na dangol. Allah menegakkan orang yang hina. Sungkun-sungkun, ise do na dangol na nidokna dison? Siapakah orang hina itu? Tagamon do na dangol molo so marhepeng? Ai olo do kan jotjot tabege. Ah, dangol huilala bah. Nanggo limper na mabola pe ndang adong. I do. Ise do na dangol on? Tagamon do na dangol molo so dapotan mangan? Tagamon do na dangol molo marpogos? Manang hansit jala marsitaonon? Pola martubi-tubi ro sitaonon tu ibana. Tagamon do na dangol i? Boi do tong dangol pangkilalaan ni sahalak jolma ala matean ama, matean ina ibana. Boi do dangol pangkilalaan. Boi do tong dangol pangkilalaan ni sahalak jolma ala ndang tuk bahenonna pasingkolahon anakkonna. Boi do tong dangol pangkilalaan ni jolma ala ndang adong diha-dihana. Dohot godang dope angka pangkilalaan na asing na hombar tusi. I do tahe na dangol na nidok ni Debata di turpuk jamita sadari on. Tauji ma jolo mamereng, boha do pandok ni Kamus Besar Bahasa Indonesia tentang na dangol on. Apakah yang dimaksud dengan orang-orang hina? Na ginoaranna na dangol, orang-orang hina, menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, adong ma dua kriteriana disi. Na parjolo didok, na rendah kedudukanna. On marhadomuan do on tu pangkat dohot martabat. Jadi, molo rendah pangkatna, molo rendah kedudukanna, molo rendah martabatnya, dia dianggap hina. Merasa dirinya hina dan orang lain pun menganggapnya hina. Kriteria na paduahon ini menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia ya, keji, tercela, tidak baik. Molo on marpardomuan do on tu pambahenan, tu pangalaho dan kelakuan. Jadi, orang yang kelakuannya tidak baik, dia pun dianggap hina. I do tahe na dangol na nidok ni turpuk jamita sadari on. Alusna ndang. Ndang i. Antong, boha do pandok ni Bibelta on? Ise do na dangol na nidokna di turpuk on? Tauji ma jolo mambuka Bibelta i, jamita sadari on, tauji ma jolo manjaha holan ayat 7 laho mangalusi sungkunsungkun on. Tajaha ma sahali nai ayat 7 i. Sada, dua, tolu. Ibana pahehehon na metmet sian orbuk, dipatimbul do na pogos i sian gambo. Ise ma na dangol on? Na metmet dohot na pogos on, sian orbuk dohot sian gambo on. Sude do hita mamboan Bibelta kan? Taparretetehon ma jolo manat. Di toru ni ayat 7 i, adong do disurathon disi angka ayat-ayat na metmet. Boi do tabereng? Adong pas di toru ni ayat 7 i. Contohna kan, adong disurathon disi 1 Musa 41 ayat 40 sahat tu 41. Tabereng do? Adong aha ma muse disurathon disi? 1 Samuel 2 ayat 8 dohot Job 5 ayat 11. Ini ayat-ayat pendukung yang bisa menolong kita. Sebetulnya apa yang dimaksudkan oleh Allah orang-orang hina di turpuk on? Angka na dangol na di turpuk on. Na parjolo, ise do na dangol i? Dialah orang-orang yang diperlakukan tidak adil. Diperlakukan tidak adil. Kita bisa melihat di 1 Musa 41 ayat 40 sahat tu 41 i, itu tentang cerita Yusuf. Taingot dope cerita ni si Josep, Yusuf, dia dijual dan dibuang oleh saudara-saudaranya. Dijual, dung i dibolongkon, diboan tu Mesir. Boi do tabayangkon pangkilalaan ni si Josep i? I ma na dangol na nidok ni Debata dison. Kebencian saudara-saudaranya sedemikian rupa sehingga memperlakukan Yusuf. Tidak hanya memperlakukan Yusuf dalam kebencian, bahkan sampai kepada menjual dan membuang saudaranya. Songon i ma pangkilalaan na masuk tu kriteria na dangol. Jadi, molo hea tapangkilalahon perasaan yang sama seperti perasaan yang pernah dialami Yusuf, dibenci, dijual, lalu dibuang, i ma na dangol na nidokna di turpuk jamita sadari on. Yang kedua, kita belajar lagi sian 1 Samuel 2 ayat 8, ini menceritakan tentang Hana. Taingot dope si Hana, amang inang? Taingot dope? Aha ma penderitaan ni si Hana? Hol. Bahasa Indonesianya mandul. Jadi itu sama seperti yang dikatakan firman ini dalam ayat 9. Tajaha ma jo muse ayat 9 i, rap manjaha hita ayat 9, sada, dua, tolu. Ibana paian parompuan na hol di jabu, gabe ina na las roha mida angka anakna. Haleluya. Jadi, menurut tradisi Yahudi, mandul, hol, itu sebuah aib. Dangol do pangkilalaan ni na hol. Dan orang lain pun memperlakukan na hol secara terhina. Itu dianggap aib yang besar. Jala di parngoluonta sinuaeng on pe on, adong do. Lea do pangkilalaan ni parompuan, molo dung marrumah tangga alai ndang marrindang. Halak pe mamereng on pasti menganggapnya sebagai orang yang terhina. Apalagi halak Batak. Ido kan? Adong dope sahat tu sonari. Molo martelepon simatuana tu anakna, "Nga boha parumaen i?" "Nga jalan 7 taon on da." Ro ma anakna i mangalusi, "Tangiangkon ma, Oma, songon na so adong dope tanda-tanda, anggiat tung marasi ni roha Tuhan." "Ah, ndang hasian ra parumaen i." Turinna do kan. Molo olat ni lumayan dope, "Sirangkon i." Jadi jangan heran kalau banyak keluarga orang Batak yang memutuskan untuk bercerai alani holk. Jangan terkejut kalau banyak keluarga orang yang percaya kepada Tuhan, orang-orang Kristen yang memutuskan untuk bercerai ala so tubuan rindang. Karena apa? Itu dianggap aib dan kehinaan besar. Tapi ingat, unang lea roham mamereng angka na dang. Jangan pernah hina mereka. Mana tahu Tuhan sedang membentuknya menjadi orang yang hebat, yang sama mulianya seperti raja. Itu tadi yang disaksikan oleh firman Tuhan hari ini. Jadi, itu sama persis seperti yang dinyanyikan oleh Naposo Bulung tadi. Tuhan sedang merenda sebuah masa depan yang indah. Jangan pernah pandang mereka sebelah mata. Orang-orang yang sering diperlakukan tidak adil, yang bahkan mengangkat kepalanya pun tidak sanggup karena dirinya merasa terhina. Jangan pandang mereka hina. Siapa tahu Tuhan sedang membentuk mereka menjadi manusia dan orang-orang yang luar biasa. Dan itu jelas disaksikan oleh pemazmur Daud di ayat 7 i. Patimbulon ni Debata ma nasida di hadangolonna i. Dalam kehinaannya, Allah akan mengangkat dan memuliakan mereka. Jadi, nga tangkas be ate, amang inang. Dipatimbul Debata do angka na dangol. Na dangol, ndang ala so marhepeng. Nang pe olo do memang dangol perasaan. Ndang ala so dapotan mangan. Ndang ala so tuk pambahenan pasingkolahon gelleng. Ndang ala so mardiha-diha. Alai nga tangkas be di turpuk on. Kepada siapakah orang dan Allah itu berpihak? Yang mungkin menurut dunia ini tidak berguna, diabaikan, tidak diperhatikan. Tapi kepada mereka Allah menyambut dengan penuh sukacita. Jadi, hea do adong kisah nyata. Kejadian ini terjadi sudah sangat lama, berpuluh-puluh tahun. Jadi, adong ma sahalak pemuda berkebangsaan Amerika, dia ikut berperang ke Vietnam. 2 tahun kemudian, dia pulang. Tapi karena rumahnya berada di pinggiran kota, ndang boi tor sahat ibana mulak tu jabu. Akhirnya dia memutuskan untuk menginap di sebuah wisma yang ada di kota itu. Alai martelepon ma ibana tu jabuna. Kebetulan omakna mangangkat. "Mak, nga mulak ahu da," ninna anakna on. Ro ma omakna i. "Puji Tuhan, Nak," ninna ala ni las ni rohana. "Selamat datang kembali ke rumah. Sudah 2 tahun kami menunggumu, Nak." Alai didok doli-doli ma muse, "Mak, boleh nggak aku bawa temanku?" "Oh, boleh, Nak. Dengan senang hati, bawalah." Alai dilanjuthon doli-doli ma muse, "Tapi, Mak, temanku ini cacat. Kedua kakinya buntung dan tangannya sebelah kanan pun buntung karena tidak sengaja dia menginjak ranjau ketika kami berperang di Vietnam." Wah, sian las sian roha ni omakna i, muba ma gabe rimas. "Apa kau sudah gila ya? Emang gak ada lagi temanmu yang lebih normal? Masa kau mau bawa orang cacat ke rumah ini? Mama nggak setuju, nggak boleh." Tor dipamate teleponna i. Dan keesokan harinya, omakna i dohot bapakna i ro ma menjemput anakna i tu wisma i. Dari kejauhan mereka melihat banyak kerumunan di depan wisma itu. Awalnya mereka mengira kalau itu adalah kerumunan orang tua dan keluarga yang datang menjemput anak-anaknya yang pulang marporang. Dung dipajonok dan setelah dicek, ternyata itu seorang pemuda yang kehilangan kedua kaki dan tangannya. Ternyata dia bunuh diri, menjatuhkan tubuhnya dari lantai 3 gedung itu sampai ke bawah. Jala diboto hamu do ise doli-doli na cacat i? I ma anakna i. Dia mengandaikan dirinya, molo cacat au, jaloon ni omakku dope au i. Tapi begitu mendengar suara dengan kemarahan dan kebencian dari ibunya, dia pun merasa sedih. Mansai lungun pangkilalaan. Sebelum dia bunuh diri, dia menyempatkan untuk menulis secarik kertas surat. "Ma, Pa, 2 tahun yang lalu saya berangkat ke medan perang dengan cinta dan kasih sayang. Tapi 2 tahun kemudian, cinta dan sayangmu itu telah hilang. Hilang bersama kedua kakiku dan satu tanganku. Mendengar Mama menolak kehadiranku di rumah, aku pun begitu sedih. Buat apa lagi aku hidup? Sehingga aku putuskan untuk mati dan bunuh diri." Apa yang terjadi? Penyesalan, panolsolion di omakna i. I ma jolma. Dan itu menggambarkan kita. Ingkon akuanta do i. I ma hita yang selalu memandang manusia dari fisiknya, statusnya, keberadaannya, kedudukannya. Sude do hita on marsinta-sinta, bangga, jala las rohanta, molo mardongan hita tu na mora. Molo marali-ali hita tu pejabat, molo adong sahabatta tu jolma na berpengaruh. Ndang adong nanggo sada sian hita on na naeng solhot, na marali-ali tu angka na pogos, itu tidak ada. Ndang adong. I ma jolma. Ndang olo do tahilala kalau kita melahirkan anak yang tidak sempurna. Orang pun akan memandang hina kita kalau itu terjadi. Gitu kan? Merasa terhina do tahilala molo ro anakkonta dibuat calon parumaenta na pogos. Jadi ndang asal-asal ende i. Molo didok, jangkon ma inang parumaenmon na pogos. Tor aha do didok? Ndang adong be na asing. Kan gitu kan? Alai molo na mora, penyambutan luar biasa akan terjadi. Itulah manusia. Tetapi Allah ndang songon i. Orang yang diabaikan, orang yang direndahkan, Tuhan sambut itu dengan sukacita. Orang yang bahkan melihatnya pun jijik, yang bahkan mendekatinya pun tidak suka, mengabaikan, memandang sebelah mata. Tapi Tuhan menyambutnya dengan kegembiraan. Mari kita buka Alkitab kita yang tertulis dalam Jesaya 43 ayat 4. Kita buka ma Bibelta. Jesaya 43 ayat 4. Dapot be? Jesaya 43 ayat 4. Tajaha ma, sada, dua, tolu. Oleh karena engkau berharga di mataku dan mulia, dan aku ini mengasihi engkau. Begitulah Tuhan memandang kita. Kita berharga. Kita mulia di hadapan Tuhan. Orang yang tadinya diabaikan, yang dipandang sebelah mata, mandongani pe ndang olo, jijik untuk melihatnya, tapi di mata Tuhan itu mulia dan berharga. Ndang sae holan i. Bahkan Tuhan pun pasang badannya untuk membela orang-orang yang dipandang hina itu. Bahkan Tuhan pun pasang badannya untuk membela angka na dangol i. Ai didok do, di Matius 25 ayat 40. Nasa na binahenmu tu sada sian anggingku na metmet on, na tu ahu do i. Jadi, jangan sering-sering menghina orang yang memang dianggap rendah. Itu sama dengan kita melakukannya untuk Tuhan. Karena Allah sendiri yang memasang badannya untuk membela orang-orang kecil yang dipandang hina oleh dunia. I ma na hinatindangkon ni parpsalmen Daud di turpuk jamita sadari on. Atik pe timbo Tuhanta i mangatasi saluhutna mansai timbo, alai dipaserep do rohana laho marnida, manatap angka na di tano on, angka na dao. Nda barita las ni roha do on tu hita angka amang inang. Alani i unang be sai unduk. Bagi saudara-saudara yang merasa diperlakukan tidak adil, jangan lagi tertunduk. Bagi saudara-saudara yang merasa hina dirimu, jangan lagi tertunduk. Hari ini Allah ada di pihakmu untuk mengangkat kepala kita lalu bersukacita. I do umbahen na ditogihon parpsalmen Daud hita on. Tapuji ma Tuhanta i, na sai menerima keadaanta manang boha pe na di hita. Molo hurama nangkin mandok nanggo dosa ho, dapothon ma Tuhan i, ro ma ho. Itulah Allah selalu menerima keadaan kita, selalu memandang kita dengan tatapan yang penuh dengan kemuliaan, jauh dari kehinaan. Molo songon i, tapuji ma Tuhanta i saleleng di ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan. Di hataM na badia i naung tangkas manungguli mata ni haporseaonnami. Hami na dangol on, na gale on, na gok hahurangan dohot dosa. Dipaunsat Ho hami Tuhan, dipatimbul Ho hami Tuhan, gabe marmulia situtu. Mauliate di denggan ni basaMi. Sesa nang dosanami, hami na jotjot paleahon angka na metmet. Hami na jotjot mangulahon lomo-lomonami tu angka na metmet. Pis matanami marnida na lea. Pis matanami marnida na metmet. Asi rohaM di hami Tuhan. Sesa dosanami, sesa pangalahonami na jat i. Pasu-pasu ma parsaorannami sadari on, marsangap ma goarMu na badia i. Jala martamba-tamba ma di hami gogo nang las ni roha mamuji-muji Ho saleleng di ngolunami. Marhite Kristus Jesus Tuhannami. Tangihon Tuhan pangidoannami. Amen.